Yie faaux naaiv Facebook naaiv oc, buatc maaih deix gorx yiem huaav Meiv Guoqv deic-bung naaic, buatc ninh mbuo bietv jouh, bietv jaauc, bietv faatv oc, cam sai hoz faatv naaiv, buatc zoux duqv buatc kungx mangc nyei oc, buatc nyei maaih kongv qauc. Liuz yie mbuo naaiv deic-bung buatc guoqv zoux yaac guoqv mv maaih. Yie oix dorh naaiv tov mbuo naaiv deix gorx mbuo dorh diuh video faaux naaiv daaih bun yie mbuo naaiv Việt Nam mienh duqv buatc oc. Liuz aengx bun naaiv Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, Zung Guoqv naaiv bung mbuo la'nzoih duqv buatc daaih, oix hnamv daaih zuotc jienv nor hoqc zoux hnangv lorqc. Liuz tov jiex meih mbuo deix ziex weic gorx mbuo oc. Laengz zingh camv kuv fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz, yietc zungv ndau gorx mbuo ziex dauh dorh nzoih henv maaih qaqv, maaih fing maaih sokv, maaih fing daaih ziuc, maaih sokv daaih nzie. 11, i daaih oix daaih camv sai, faatv, cingx daaih 11 oix daaih dingc jiex sietc fing, deix gorngv-bitv sietc fing. Song seng, song seng, deng guaa song seng, song song, song song, deng guaa zuqc dong, caqv gorngv dongh nzien naaiv fangx gorngv dingc kuv deix leiz dongh yiem, samv yiem siex yangh guanx lic jiepv ciangv. Se gorngv haac hopv mong hitv mbuo, meih yangh wuov Highway 5 naaiv wuov, 80 caux 50 wuov ndau domh jauv wuov farmer market ga'ndiev wuov, mbuo dorngx naaic njiec ndiev daaih ndau deix dorngx naaic mv haiz nqorngv mun meih yangh naaic. Lungh ndorm zanc si haac mong lorz 7 mong. Ih hnoi sai naamh oix daaih haengh jiex cietv fing gorngv-baeqc se da'yietv. Yietc zeiz sien weic sai naamh haengh jiex zeiz da'nyeic oc. Da'faanh haac mong 10 haac naaic, wuov meih mv daaih naaic nor haac mong 20 nor, da'faanh naaic mv haih mingh gauh waaic jiex ndau Bay Village naaiv, Bay Area. Hnangv nor, liemh zungv haih mingh nyei. Sien mouc yaac zaux taux ga'ndiev ndau nzengc, mangc mangc buatc. Sai naamh haengh jiex da'yietv sien weic sai naamh zuov daaih haengh jiex se da'nyeic. Mingh laeqv, mingh loih, Ih hnoi zanc daaih, ih hnoi jaax se dongh naaiv sai naamh oix daaih bietv njiec se dongh naaiv 35, 70, 6, 4, 8. Geh baav sien weic sai naamh, mv zeiz sai naamh, mv zeiz cing sai weic daic, daav maa weic jiuh, dongh cor ih daaih yiem sueih deic bung. Leiz faaux liemh bietv njiec geh baav sai naamh, ih hnoi sai naamh bietv njiec geh baav. Da'yietv hungh kuaa nzuonx daaih bietv njiec se siou wuonh ziouc baeqv. Sic faatv bietv njiec se zunh jing jaiv hei. Bietv njiec fiqv tin ziex deic koi luh gorx dauh. Bietv njiec se orn mouc ceix zouv. Bietv njiec zunh buon se fungx baengc, zunh zieh se fungx miangv. Bietv njiec se dongh naaiv tuix forng fungx norqc. 36, 72 guon ziqc faatv. Bietv njiec geh baav da'yietv hungh kuaa sien weic sai naamh. Hoz nqaang ih daaih dauh mingh zaangc cun njoux naamh, cun njoux baengh orn. Saaiv bouh binc eng saaiv faatv, yangh guei yangh jaaux nzuonx daaih, se jaaux zeiz, zeiz mengh sai, yiem jaaux zeiz mengh sai, fam-cing fam-buv zengx zengx oc. Fam-cing, yiem jaaux fam-cing fam-buv zeiz mengh sai zengx. Se gorngv meih duqv faatv duqv, duqv loh, duqv faatv loh. Nzoih nzengc oc. Sai naamh oix daaih bietv njiec meih mbuo se kungx zuqv se sai jiex. Sai naamh yaac zeiz cing sai weic daic, daav maa weic jiuh oc. Dongh cor yiem wuov Liaauc Guoqv, yaac se yiem Yienh Mienh Zong se Taaix Fuix, yiem naaic Hueix Gong se dongh naaiv se deic-bung. Yaac zeiz zinh dong liangx fin-saeng bietv njiec geu baav zeiz sai namh. Youh daaih yaac zeiz dongh naaiv zeiz guei mau ninh zong taaih fuix yiem wuov namh duei. Yaac zeiz dongh naaiv dangx yuonh cuonh bietv njiec geu baav sai namh kungx zuqv sai-diex. Sai-diex dorh daaih kungx zuqv sai-diex liouh haengh tin ndiev. Seix jiem ih daaih liouh mbuo sien weic sai namh fiuv qiemx yaac zeiz kungx zuqv zeiz sai-diex. Sai namh bietv njiec mv deix kungx zuqv zeiz sai-diex. Bietv njiec duqv ninh bienh faatv wuonh, zeux faatv zanx, zeux faatv horc, zeux faatv linh, dangx faatv buv, zeiz leih faatv gunv, haaix zeiz daaih yietv baeqc kuaa wuov. Meih mbuo kungx zuqv zeiz sai-diex. Yangh buei yangh jaux nzuonx daaih bietv njiec oc. Singx jaa zeiz geu baav zeiz mengh sai zengx, faam-ceng faam-buv zeiz mengh sai zengx oc. Zengx yiem jaux zeiz dongh naaiv zengx geu baav yie mbuo siex weic sai namh mbuo jiez sin daaih baaix duqv baaix oc. O, yietv baaix mbuo se kungx mingh sai yie, nyic baaix nzuonx daaih kungx zuqv zeiz sai-diex. Faam baaix zinh dong liangx zeiz sai-diex. Feix baaix nzuonx daaih dangx yuonh cuonh sai-diex. Nzuonx daaih hmz baaix baaix yie zeiz sai-diex yie leih faatv zoih. Luoqc baaix mbuo sai-gorx duqv faatv mv duqv oc. Ih hnoi nzuonx daaih faah zengx naaiv kungx mingh kungx zuqv sai-diex. Yaac zeiz yangh buei yangh jaux bietv njiec geu baav yie mbuo zeiz siex weic sien weic sai namh mbuo duqv faatv. Hoz nqaang dorh mingh saav bouh binc engx saav faatv binc lingh. Yie yiem guangc hnangv naaiv, weic liouh hungh mi'aqv. Ih hnoi nzuonx daaih se dongh naaiv sin. Oix daaih zanc zaang se meih mbuo se fam-ting, lengh sic lengh buv doh daqv se. Ih hnoi buov sou yaac duqv, ninh mbuo aengx fiev bouh bun ninh mbuo hopv liuz cong-mengh dauh dauh guai. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh.